house, they go go use am tidy their own house. Our mumu no too much. Bra Matthew, their behavior. Our mumu no too much. Ejiro. Ejiro, this one wey you wan dey talk dey come for road. Eh, thank God say you just distract me now. You see that una neighbor, Bra Bulldog, Bra 40 Seconds, wey dey squat for that una boys quarter one day. They dey for our harvest committee with Bra Matthew. No be say na dem be chairman o, na dem come dey give all the whole love for there. They dey even dey cut 30K give me say that be my contribution for the harvest. I no wan even talk because first first our G.O dey make me dey vex. From main service, he dey shout, "Jesus is coming soon," dem sing blow trumpet. If G.O get wisdom, he suppose to ask say, make all the members wey dey for im church, who dey owe you money? The person don pay you before you go dey talk say Jesus is coming soon. You know how many people wey dey owe me money? Bra Matthew cousin dey owe me like three five. Whether, if I carry Arsenal for this today game, whether e go pay me? No, carry Enyimba. All the talk wey I dey talk here since, you no even dey pay attention. I never even talk wetin dey vex me finish. They even sit down for the committee, they charge me 30K. How much be my pale net worth before him die? Continue. Even when him die, how much be the casket wey we buy? E no reach one five. Are you normal? Two mopo wey stand for there, how much we give them? One one fifty. All the people wey come the burial, wetin we give them? Kunu and zobo, make dem find their way. How much you spend? Worse, worse. E no reach three five wey we spend for my pile burial. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? A whole 30K. You go buy land for Epe like 4 acres. Jesus is Lord. Abeg, if you dey go, Shibin, in case you see where dem dey play Naija Bet, see me confirm because one don enter, remain one game. Where go be, Until you sell your shadow join, your spirit no go rest. Shey I be like polio?